Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Varbla kirikust. Oleme Varbla Püha Urbanuse kirikus ja see on üks ära ütlemata tore kirik. Tore kirik siin Lõuna-Läänemaal. Me oleme mere ääres ja kui seda kiriku sisemust vaadata, siis me näeme seda, et me oleme nagu kummuli pööratud paadi all. Tegemist on ranna inimestega, on siin kogu aeg ju kala püütud ja sellest elatud, mis meri annab. Meresse suhtuti haupaklikult ja järelikult pidi siis ka oma pühakoja mõnes mõttes nagu meretemaatiliselt üles ehitama. Kui vaadata siia üles lagede poole, siis tõesti on tegemist just kui kummuli pööratud paadiga või kummuli pööratud laevaga. Siin on sellised paadi kaarestik nagu selline ribistik, väga, väga uhke ja väga ilus, selline tume laudis. Võib öelda, et just kui nagu kummuli pööratud nualaev. Kirik on ehitatud kuskil 1860-61. Ei ole tegemist üleliia vanakirikuga. Siin on olnud ka tegelikult vanem puukirik, mis on olnud ehitatud 17. sajandil. Sellest kirikust räägitakse seda, et see olla jäänud väikseks. Puukirik, tema ehituskvaliteet ilmselt ajapikku hakkas järgi andma, muutus varisemis ohtlikuks. Kogudus oli vahepeal kasvanud, oli vaja suuremat kirikut. Kirik laamutati koguduse poolt ja ehitati siis 1860-61 ja see kivist kirik. Algsest puidust kirikust on ka siia kirikusse üle toodud mõned, noh, kuidas ma ütleksin, siis sisustuselementid. Siin samas võime näha parunite looži, mis on ajalooline, väga selline silmapaistev oma ehituselt ja oma väljanägemiselt. Kui võrrelda ülejäänud kirikupinkidega, siis ei teki siin kahtlust, kes selles loosis istusid. Parunite pingi juures siin kohe võime näha kohalikele inimestele püstitatud mälestustahvlit, inimesed, kes siis vabadussõja ajal on oma elu andnud Eesti eest. Need inimesed on siia ilusti kõik kirja saanud ja siin on ka nende mälestamise jaoks pandud küünla alus, et kohalikud ju sugulased kõik elavad siin, suguvõsad on püsivad ja tuuakse ikkagi oma sugulastele ka mälestusküünlaid. Kui vaadata siia kooriruumi poole, siis altarist, nii paremal kui vasakul pool, võime näha seina peal kolme maali. Ja need kolm maali on nüüd need maalid, mis on pärit vanast kirikust. Siin on siis Kristuse sündimine, Kristuse surm ja Kristuse taevasse minemine. Nüüd, kui vaadata altarit, siis altari sein ka ise peaks olema vanast kirikust siia tulnud. Altari maal on hiljem siia maalitud siis 19. sajandi teisel poolel. Kui me nüüd vaatame kantslit, siis kantsel on tehtud siia kirikus 19. sajandil teisel poolel. Väga selline suurejooneline ja uhke. Selle sisustusega ta täielikult harmoniseerub. Võiks öelda, et kogu see kiriku sisustus on nagu üks tervik. Kooriradul näeme orelit,
Tegemist on sellise pisikese tagasihoidliku oreliga. Ega nüüd rannarahvas üleliia rikas ei olnud ja üleliia sellist suurt ja pidulikku orelit ei saanud endale soetada, aga võib öelda, et see orel oma sellises ehituskvaliteedis või algses kvaliteedis mängib siia maani ja teenib kogudust väga, väga hästi ja väga tublisti. Kirik on jäänud praeguseks hetkeks natukene asustusest kõrvale, ehk siis kunagi oli aeg, kus see kirik oli küla keskel, kirikesed küla, me teame seda ütlust. Aga nõukogude ajal viidi see asustus siit väga targasti ära, nii öelda keskused tehti mujale. Ja praeguseks hetkeks on siis kirik just kui jäänud keskusest eemale. Tõsi küll, siin on lähedal vanadekodu või hooldekodu, mõnekümne asukaga, siin on lähedal ka kalmistu, nii et inimeste tee siia toob ja siit mööda viib. Aga küla kui sellist ajaloolist suurt küla siin kahjuks enam ei ole. Seda enam mina vaimulikuna võin öelda, et on imetlusväärne selle koguduse armastus. Ma olen ikka öelnud, et Vargla kogudus on Lõuna-Läänemaa üks kõige tugevamaid kogudusi. Vaatamata sellele, et kirik asub küla keskusest, siis mõned kilomeetrid eemal on pühapäeviti siin ikkagi no, olenevalt pühapäevast 20-30 inimest, mis on maakoguduse kohta, ma ütleksin, väga, väga tubli saavutus. Nii et kõik head inimesed, kes olete siit kirikust mööda minemas, soovitan teil sisse astuda. See kirik on tõesti väga selline uhke ja väga kui nii võib öelda soe, külm kirik muidugi kütet ei ole, aga oma vaimsuse poolest ja oma sisustuse poolest soe kirik. Ta on ilus, ta on avar ja siin ei jää mingit kahtlust. Kui sa siia kirikusse sisse astud, siis sa oled astunud just nagu taevasesse eeskotta. Siit kihelkonnast on pärit ka Eesti kultuuriloo jaoks olulised tegelased Kristjan Palusalu ja Karl Ristikivi. Nemad on siin sündinud ja nende juured on siin. Kirikuaias võime näha siis kiriku lõuna küljel ühte sellist, ma ütleksin, omapärast mälestusmärki. Tegemist on siis nõukogude sõdurite mälestusmärgiga ja ma tean, et see mälestusmärk on põhjustanud päris palju pahandust. Nimelt nõukogude okupatsioonivõimud pidasid vajalikuks oma nii öelda maamärke või võimumärke püstitada siis okupeeritud aladele ja inimestele olulistesse kohtadesse. Kui kirik on meie rahva jaoks olnud üks oluline rannas võib öelda maamärk, siis samuti selle olulise maamärgi kiriku kõrvale püstitasid okupeerivad väed siis oma langenud sõdurite jaoks oma mälestusmärgi. Tänapäeval on see tekitanud, ja nagu ma ütlesin, palju sellist küsimust, et miks see mälestusmärk seal on ja et kas ei peaks seda ära võtma. Mina olen mõelnud nõnda, et surnutega ei sõdita. Et kui seal on, kui seal on maetud küll kahjuks okupeeriva armee sõdurid, siis las nemad olla. See on mälestusmärk omast ajast, nii nagu kirik on pärit teatud ajast, nõnda on ka see kiriku aias olev mälestusmärk pärit omast ajast. Ja teisest küljest räägib ta ka meie järel tulevatele põlvkondadele oma loo. Ja see lugu on ühtlasi Eesti rahva traagiline lugu.
Nii et mälestusmärkidega ei peaks sõdima, kui nad ei tekita üleliia palju pahandust ja üleliia palju rahutust. Siin Varblas on nad koos suutnud olla. Ma usun, et nad suudavad ka edaspidi olla. Vene saatkond on see saatkond, kes käib ja seda mälestusmärki siin aegajalt korrastab. Kellegagi nad ei räägi. Tuled näed, et aha, lilled on pandud, muru on niidetud, natukene on lubjaga värvitud. Aga lasteme olla ja ma usun, nii kirik kui see mälestusmärk saame kõik rahus püsitud.